Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 606 ҫурта юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Анчах та ку ӗҫе пурнӑҫласси ҫынсем тӗп юсавшӑн вӑхӑтлӑ та туллин тӳленинчен килет. Шӑрӑх кунсенче шыври инкексем йышланнӑ. Кӑҫал республикӑра 25 ҫын путса вилнӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ – ачасем. Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырми ялӗнчи ҫамрӑксем Шӑнкӑртамри каччӑсене тӳнккенӗ. Патак ҫитернин сӑлтавӗ – иккӗн харӑс пӗр пикене куҫ хывни. Ҫитес виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 606 ҫурта юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенче 93 000 ытла ҫын пурӑнать. 3 миллиард та 568 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ ку ӗҫе тума. Укҫине вара тӗп юсавшӑн пуҫтаракан пӗрлехи фондран илмелле. Елчӗк, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пурӑнакансем тӗп юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пыраҫҫӗ. Комсомольскипе Патӑрьел тӑрӑхӗнче тӗпленнисем вара укҫа хывма васкамаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗп юсав парӑмӗ 675 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Республикӑра пурӑнакансен 92 проценчӗ тӗп юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пырать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫана кивелнӗ электропралуксене, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци пӑрӑхӗсене, ҫурт тӑррисене, лифтсене ҫӗнетме яраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал нумай хваттерлӗ 210 ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенче 30 пин ытла ҫын пурӑнать. Ку тӗллевпе фонд 1 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Аукционра ҫӗнтернӗ подряд организацийӗсемпе хальлӗхе 84 нумай хваттерлӗ ҫурта юсаса ҫӗнетме килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене пуҫӑннӑ, ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне пӗтӗмпех вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе виҫӗ ҫуртра ӗҫсем вӗҫленнӗ. 99 нумай хваттерлӗ ҫурт тӗлӗшӗпе тепӗр хут аукцион ирттерме йышӑннӑ. Строительство материалӗсен хакӗсем ӳссе кайнипе строительство организацийӗсем аукционсене хутшӑнма васкамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак сӑлтавпах подряд организацийӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Ҫакнашкал лару-тӑру паян Раҫҫейӗн ытти регионӗсенче те тӗл пулать. Ҫавна май нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсаса ҫӗнетес енӗпе кӑлтӑксем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Раҫҫей строительство министерстви ятарлӑ проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Унпа килӗшӳллӗн регионти операторсем тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ чухне хаксене 25 процента яхӑн ӳстерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пур регионӑн та ҫулталӑк вӗҫӗччен ӗҫҫӗррисен хисепне кӑшӑллӑ вирус пуҫланичченхи шая ҫитермелле тесе палӑртнӑ. Чӑваш Енре паян ҫак енпе тимлеҫҫӗ те. Чӑвашстатӑн малтанхи кӑтартӑвӗсемпе кӑҫал ӗҫсӗррисен шайӗ 6,1 процентран 4,90 процент таран чакнӑ. 2019 ҫулта вӑл вӑтамран 4,70 процентпа танлашнӑ. Паян 6701 ҫынна ӗҫсӗр тесе шута илнӗ. Ҫакӑ виҫ эрне каяллахинчен 466 ҫын сахалтарах. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 21 пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 305-шӗ сусӑрсем. Центрта паян 17 пин ытла ваканси. Ытларах ҫӗвӗҫсем кирлӗ. 500 вырӑн таранах. Ӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе патшалӑх шайӗнче тӗрлӗрен пуҫару тӑваҫҫӗ. Пирӗн средней профессиллӗ образовани енӗпе ӗҫлекен предприятисен лицензине усӑ курса, ҫак центр занятийӗсен укҫине усӑ курса предприятисен площади ҫинче вӗренӳ ӗҫне йӗркелесси. Ҫавӑн пек йӗркеленӗ май эпир ӗнтӗ чӑн малтанах ҫынсене кӗске вӑхӑт хушшинче паянхи ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Укҫана тата лайӑхрах усӑ куратпӑр. Унсӑр пуҫне кӗске вӑхӑтра эпир предприятисене те ҫынсемпе тивӗҫтеретпӗр, ҫынсене те ҫӗнӗ професси паратпӑр тата вӗсене ҫӳллӗ шайри специалист тума пулӑшатпӑр. Ман шутпа, енчен те эпир ҫак ӗҫсене те ҫавӑн пек мала йӗркене кӗртсе пырсассӑн, эпир ҫывӑх вӑхӑтра виҫҫӗмӗш квартал вӗҫнелле президент лартнӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртсе пӗтерес тесе май пур пирӗн. Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ те ытти политика партийӗ пекех Патшалӑх Думипе Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавне хатӗрленет. Ҫӗнелнӗ йыш кӑҫалхи суйлава «Справедливая Россия. Патриоты за правду» ятпа хутшӑнать. Унӑн республикӑри уйрӑмӗ кандидатсен списокне ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Енри эсерсен ретӗнче халиччен 4047 ҫын тӑнӑ. Парти конференцийӗнче вӗсен йышӗ тата ӳсрӗ. 4 ҫӗнӗ пайташа билет пачӗҫ. Канашлӑвӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен 7-мӗш пухӑвне суйланма кандидатсен списокне ҫирӗплетесси. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 56 кандидата тӑратать. Списокӑн пирвайхи йӗркисенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Игорь Моляков, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчи «Справедливая Россия» фракци ертӳҫи Сергей Семенов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи Владислав Солдатов. Пысӑк этикетки ушкӑнпа каятпӑр пулас суйлава. Ҫитес вӑхӑтра хамӑрӑн программӑна йӑлтах каласа парӑпӑр. Мӗнле, мӗнпе, икампа пӗрле каяс пирки. Паянхи кун пирӗн хушӑмра ҫакӑ кун хыҫҫӑн пӗр тӗллев кӑна пулас суйлавра ҫӗнтерӳ илесси пирки. Хальхи вӑхӑтра пӗр аслӑ мӗнле каламалла девиз темелле ҫыншӑн та ҫынпа пӗрле тата ҫыншӑн. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе парти хӑйӗн 22 пайташне тӑратрӗ. Ҫӗнеллӗ йыш суйлава пӗрремӗш хут «Справедливая Россия. Патриоты за правду» ятпа хутшӑнать. Кӑҫал Раҫҫейри виҫӗ пысӑк парти пӗр вӑя пӗрлешме шутланӑ. Эппин кандидатсем те тивӗҫлисем пулмалла. Виҫӗ парти пӗрлешсе пӗрремӗш конференци иртетпӗр. Ҫак пӗрлешекен партинсем, значит, «Патриоты России» и партия за правду. Конференци малалла пырать, эпир питӗ активно ӗҫлетпӗр. Паянхи конференцинче эпир кандидатсене утвердить турӑмӑр. Унта пирӗнпе хутшӑннӑ парти членӗсем те чылай. Эпир мӗншӗн пӗрлешрӗмӗр? Пӗрлешӗхре вӑй, пӗрлешнипе тата малалла вӑйлӑрах пулӑпӑр. И ҫавӑн пекех тепӗр пӗрлешӳ тӗллевӗ вӑл пирӗн программӑсенче питӗ нумай пӗрпеккисем. Партин паян республикипе тӗрлӗ шайра 160 ытла депутат шутланать. Пухӑннисем авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлавра вӗсен йышӗ татах та ӳсессе шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ку вӑл пысӑк вӑй пулнине, халӑх шаннӑ ҫынсен яланах ҫынсемпе тӗл пулса ӗҫлемеллине каларӗ. Хуть темле те политика парти пурнӑҫӗнче хӑйӗн кандидачӗсене суйлава тӑратасси вӑл питӗ паллӑ самант. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑл ҫак ӑмӑртуна тухсассӑн, паллах, ҫӗнтерӳ шанӑҫӗ пур. Ҫавӑнпа та ман шутпа паян та ҫак «Справедливая Россия за правду» парти ҫакӑн пек ӑмӑртӑва кӗни вӑл вӗсен малтанах партишӗн питӗ паллӑ самант, паллах, Чӑваш Республикишӗн те питӗ паллӑ самант. Мӗншӗн тесессӗн суйлавра нумай ӑмӑртуҫӑсем пулсассӑн, вӗсен хӑйӗн тӗрлӗ енлӗ шухӑшӗсене халӑха каласа парсассӑн, вӗсем вӗсене ӗнентерме пултарсассӑн ыранхи пурнӑҫ мӗнле ылмашӑнасси пирки вара, паллах, халӑх вӗсеншӗн сасӑлать, вӗсене суйлать. Ман шутпа, ҫак парти членӗсем ҫавӑн пек ӗҫлеме хатӗр тесе шутлатӑп. Халӗ шкул ачисене ӳстерекен ҫемьесем хушма тӳлев илме заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн вуншар пин тенкӗ парасси пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӗлтернӗччӗ. Республикӑра ҫак укҫана 176 пин ача илӗ. Кун пирки ыйтса ҫырнӑ хутсене пенси фондне чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫитермелле. Анчах чылайӑшӗн ҫакна тумалла пулмӗ. Пенси фончӗ хутсене малтан пособи пама тӑратнӑ информацие шута илсе йӗркелӗ. Тӳлев пирки информаци патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ килӗ. Унта хисепсем тӗрӗс пулнине ҫирӗплетмелле ҫеҫ. Тӑкаксем шӑпах вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн нумаййине шута илсе тӳлеве ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен куҫарса пама пуҫлӗҫ. Ку укҫана ултӑ ҫултан пуҫласа 18 ҫулти ачасене параҫҫӗ. Ҫапах та улттӑри ачан ҫуралнӑ кунӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен каярах пулмалла мар. 18 ҫула ҫитмен ача шкулта мар, колледжра е училищӗре вӗренет пулсан ӑна та ку пулӑшу тивӗҫӗ. Сусӑр ачасем вара шкулта вӗренеҫҫӗ пулсан 23 ҫула ҫитиччен илме пултарӗҫ. Ҫемье тупӑшне шута илмӗҫ. Укҫапа мӗнле усӑ курассине те пӗлтермелле пулмӗ. Чӑваш Ен ялавӗ, Шупашкар гербӗ, республика картти. Шупашкар ҫар карапӗнче ҫак паллӑсем тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ чухне те пулнӑ. Халӗ вара унта музей. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Шупашкар ҫар карапӗ куракансене йышӑнма пуҫларӗ. Пӗрремӗш экскурсире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шӑнкӑрав хӑйне хӑй янраса кайсан карап шар курать. Те тӗшмӗш, те чӑнах, ҫапах та моряксем ҫакна ӗмӗртен ӗненнӗ. Шупашкар ҫар карапӗ ҫинчи шӑнкӑрав сасси вара никама та пӑлхантармасть. Вӑл курма килекенсене йыхравлать. Экскурси питӗ килӗшрӗ. Ку корабле эпир давно пӑхатпӑр, давно кӗрсе курасшӑнччӗ. Нумай интересный япаласем пур унта. Не то что ҫамрӑксене, ачасене, даже мана ваттине те питӗ интересно пулчӗ. Карапа 1988 ҫулта Ярославль хулинче туса кӑларнӑ. 1997-мӗш ҫулччен вӑл «Соболь» ятпа ҫӳренӗ. Кайран ӑна Чӑваш Ен тӗп хулин ятне панӑ. Карап 26 ҫул тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Экипаж 1500 ытла Раҫҫей тата ют ҫӗршыв карапне тӗрӗсленӗ. Патшалӑх чиккине пӑсма хӑтланнӑ 150 ытла тӗслӗхе сирнӗ. Ун ҫинче тӗрлӗ ҫулсенче Чӑваш Енри 100-е яхӑн пограничник службӑра тӑнӑ. Кун каҫиччен 2-3 экскурси пулать. Паян 12-ре тапратӑмӑр пӗрремӗш экскурсине, тепри 3-ре тапранать. Ытти кунсенче шутланӑ тӑрӑх 10-ра, 1-ре тата 4-ра экскурсисем пулаҫҫӗ. «Балтийскри» хурал карапӗ Шупашкара иртнӗ ҫулхи утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫитнӗ. Ҫарпа тинӗс флочӗ ҫинче ку 12-мӗш музей. Тӗппипе ӑна ҫитес ҫул уҫӗҫ. Унччен вара карап валли ятарлӑ причал тумалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Шӑрӑх кунсенче шыври инкексем палӑрмаллах йышланнӑ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑр тӗлне 21 ҫын путса вилнӗ пулсан, кӑҫал вара 25-ӗн. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ачасем. Шыва кӗмелли тапхӑрта кӑҫал республикӑра 12 пляж тата 130 ятарлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Муркаш районӗнче 16 пулсан, Канаш тӑрӑхӗнче 14, Шупашкар районӗнче 13, Элӗкре, Ипреҫре, Комсомольски районӗсенче 12-шер вырӑн туса панӑ. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсенче пачах та хатӗрлемен кунашкал вырӑнсене. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ Олег Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, шыва кӗмелли вырӑнсем кашни ял тӑрӑхӗнчех пулмалла. Кун пирки хула район ертӳҫисене тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ пулин те шута илменнисем те пур. Шыв ҫинче ҫӗртме уйӑхӗнче 18, утӑ уйӑхӗнче 6 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 19-шӗ ӳсӗр пулнӑ. Пӗчӗккисем путнӑ тӗслӗхсенчен кашниех аслисем сӑнаса ҫитерейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа юхан шывсенче 3 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ишме пӗлни инкекрен ҫӑлса хӑварать, ҫавӑнпа та ачасем валли ҫеҫ мар, аслисем валли те ятарлӑ курссем хатӗрлемеллине асӑнчӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Утӑ уйӑхӗнче аварисенче шар курнӑ ачасен йышӗ ӳснӗ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, инкек пирки кашни кун хыпар килет. Чылай тӗслӗхре куншӑн аслисем яваплӑ. Машинӑпа пыракан ют ҫынсем ҫеҫ мар, чӑн малтан чи ҫывӑххисем – ашшӗ-амӑшӗ. Шӑпах вӗсем те перекетлес тесе те ытти сӑлтавпа ывӑл-хӗрне транспорта ятарлӑ ларкӑчсӑр илсе ҫӳреҫҫӗ е хӑйсем ҫул ҫӳрев йӗркине пӑсса пӗчӗкскерсене япӑх тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Виҫӗ ача шар курнӑ. Пӗри виҫҫӗри реанимацире, тепри тӑхӑр ҫулти больницӑра сипленет. Виҫҫӗмӗшӗн ҫиччӗрин ҫӑмӑл сурансем. Ку Йӗпреҫ ҫулӗ ҫинчи авари кӑтартӑвӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче «Спектр» машина «Шкода» автомашинӑна хӑваласа ҫитсе ун ҫине кӗрсе кайнӑ. Ачасем шӑпах унта пулнӑ. Вӗсем пурте ятарлӑ ларкӑчра пулнӑ пулин те ку вӗсене инкекрен ҫӑлайман. Халӗ пирӗн реанимаци отделӗнче Йӗпреҫ районӗнчи ДТП лекнӗ ача выртать. Вӑл шутсӑр йывӑр хӑйне туять. «Спектрӑн» 31 ҫулти водителӗ ӳсӗр пулни паллӑ. Вӑл Йӗпреҫ район ҫынни, Мускава ӗҫлеме ҫӳренӗ. Пӗлтӗр ӑна хӑвӑртлӑха ӳстернӗшӗн тата светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе кайнӑшӑн 5 хутчен штрафланӑ пулнӑ. Тепӗр тӗслӗхре телее техникӑсӑр пуҫне никам та шар курман. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсен хушӑвӗпе чарӑнман машинӑна 4 экипажӑн хӑвалама тивнӗ. Транспорт светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе юраман ҫӗртен кайнӑ, ҫул бордюрне аркатнӑ. Машинӑна чарсан та водитель тарма хӑтланнӑ. Руль умӗнче 17 ҫулти арҫын ача пулнӑ. Ҫул-йӗр правилисене ачаран вӗрентеҫҫӗ пулин те шӑпах вӗсене уяманни инкек патне илсе ҫитерет. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсене ҫакӑ йӗркене тата та ытларах вӗрентмеллине ҫеҫ аса илтерет. Ҫак тӗллевпе вӗсем ача сачӗсене, лагерьсене ҫитеҫҫӗ. Валентин Калсанов аслӑ инспектор Шупашкарти 83-мӗш ача садне ҫӳрекенсене кӗнекере ҫырнӑ йӗркене вӗрентнипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Каҫӑ патне ҫитсен телефона кӗсьене чикмеллине, сунчӑка е карттус кӑсӑрукне ҫӳлерех ҫӗклемеллине аса илтерет. Картишӗнче вылянӑ чухне вара тӗмсен хушшинчен чупса тухмалла маррине, пытанмалла вылянӑ чух чарӑннӑ транспорт хыҫне пытанмалла маррине ӑнлантарать. Сӑмах май, 83-мӗш ача садӗнче «Светофорик» ушкӑн ӗҫлет. Пӗчӗкскерсем куллен велосипедпа мӗнле ярӑнмаллине, ҫул урлӑ ӑҫтан каҫмаллине аса илеҫҫӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ача-пӑча травматологӗсен нихҫанхинчен ӗҫ нумай. Ҫӳллӗшӗнчен ӳкеҫҫӗ-и, ҫул ҫине тухса каяҫҫӗ-и, мӗн пур тӗслӗхре чи малтанах вӗсене аслисем пӑхса ҫитереймен. Эрне хушшинче пирӗн больницӑна 20-20-рен нумайрах ача автоаварисене лексен, машинӑна лексен, тӗрӗс мар ҫул каҫнӑскерсем илсе килеҫҫӗ. Ачасем хушшинче самайтарах вӗсем хӑйсем итлеменнипе, ҫул кирлӗ мар ҫӗрте каҫнипе, велосипедпа ярнипе хӑйсене суран кӳреҫҫӗ. 83-мӗш ача садӗнчи ҫамрӑк инспекторсем Валентин Геннадьевич аслӑ ӗҫтешӗ сӗннипе паян ашшӗ-амӑшне те вӗрентӗҫ. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне ачана ал лаппинчен мар, чавсинчен тытмаллине каласа парӗҫ. Кун пек чухне вӑл вӗҫерӗнсе чупса каяймӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анна Цинтовская, Андрей Шоклев, Юрий Марков. Лавккаран тавара тӳлемесӗр илсе тухнӑ тӗслӗхсем час-час пулаҫҫӗ. Эрех-сӑра, апат-ҫимӗҫ, гигиена хатӗрӗсем тата тумтир илсе тухса кайни пирки полицие куллен пӗлтереҫҫӗ. Пакунлисем тата лавккара ӗҫлекенсем ҫапла хӑтланакансене куҫран пӗлеҫҫӗ темелле. Анчах та ку преступление уҫса пама Шупашкарти оперативниксен 1500 ҫухрӑм кайма тивнӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби ӳкернӗ материалта. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 11-мӗшпе 12-мӗшӗнче Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пысӑк лавккасен ӗҫченӗсем полицие вӑрланӑ пирки заявлени ҫырса панӑ. Вӑрланӑ япаласем шутӗнче ытларах хырӑнмалли хатӗрсем пулнӑ. Полицейскисем видеосӑнав камерисене тишкернӗ. Ҫак преступленисене пӗр ҫын тунине палӑртнӑ вӗсем. Икӗ кунра вӑл Шупашкарти 19, Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ лавккана ҫитнӗ. Оперативниксем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑрӑ Кӑнтӑр федераци округне тухса кайнӑ. Ӗҫ командировкин вӑхӑтӗнче Раҫҫей ШМӗн Шупашкар хулин уголовлӑ шырав управленийӗн ӗҫченӗсем преступника тытнӑ. 43 ҫулхи арҫын Калмӑк Республикинче пурӑннӑ, халиччен те вӑрланӑшӑн судпа айӑпланнӑ. Лавккаран илсе тухнӑ хырӑнмалли хатӗрсене вӑл малалла сутнӑ. Оренбург облаҫӗнчи Орск хулинче те ҫакӑн йышши преступлениех шута илнӗ. 26 хутчен вӑрланӑ арҫын хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Тӑкака вӑл 117 000 тенкӗпе танлашнӑ, ҫийӗнчех тавӑрса панӑ. Хальхи вӑхӑтра уголовлӑ ӗҫе суда янӑ. Ялпа ял, урампа урам ҫапӑҫнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫакнашкал киревсӗрлӗх час-часах пулкаланӑ. Манӑҫа тухнӑ усал ӗҫ-пуҫа Патӑрьелсем аса илнӗ. Икӗ ялта пурӑнакансем темӗн пайлайман, кар тӑрса тытӑҫма хатӗрленнӗ. Телее, йӗрке хуралҫисем ҫапӑҫӑва вӑхӑтра сирме ӗлкӗрнӗ. Ыхра Ҫырми тата Шӑнкӑртан ялӗсенче тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем яланах туслӑ пулнӑ. Харкашу вара иртнӗ эрнере пуҫланнӑ. Ыхра Ҫырми ялӗнчи виҫӗ ҫамрӑк Шӑнкӑртанри икӗ качча тӳнккенӗ. Патак ҫитернин сӑлтавӗ те ҫӗнӗ мар ӗнтӗ. Пӗр пикене куҫ хывнӑ иккен вӗсем. Шар курнисем парӑнман, вӗсем тавӑрма шутланӑ. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫӗрле ҫамрӑксем Патӑрьел салинче пухӑннӑ та Ыхра Ҫырми еннелле утнӑ. Йӗрке хуралҫисен тимӗр учӗсене курсан чӑл-пар саланнӑ. Халӗ ҫапӑҫӑва хутшӑнакансене пурне те тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшне йӗркене пӑснӑшӑн административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Ку наци ыйтӑвӗсем ҫинче мар, ҫамрӑксем хӑйсен хушшинче хускалнӑ ыйтусене татса парас тесе или вӗсене хирӗҫсе кайнӑ самантсем ӗнтӗ. Кӑна тепӗр вӑхӑтра пӗлтӗмӗр ку ситуацине шалла ӳссе ан кайтӑр тесе. Ыран район шайӗнчи профилактика правонарушенийӗсене йӗркелесе пыракан комиссин заседанине пӑхса тухасшӑн. Унта эпир чӗнетпӗр ҫак силовиксене, прокуратура, районный отдел внутренних дел терӗмӗр ӗнтӗ, следовательсене, ҫак Ыхра Ҫырми, Шӑнкӑртам ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсене, вӗсен имамӗсене, район депутачӗсене ҫакна пӑхса тухса мӗнле калас, ун пек илӳсем ан пултӑр тесе сӳтсе явасшӑн. Куракансенчен хыпарсем кӗтетпӗр. Пӑтӑрмахсем ҫинчен кӑна мар, сирӗн таврари ытти кӑсӑклӑ пулӑмсем пирки те. Вӗсене ӳкерсе илсе эсир пирӗн пата ТВ, Пӗчӗк йытӑ, НТРК, Пӑнчӑ.ру адреспа парӑр. Республика хыпарӗсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.